Берут в руки зброю. Neyse de bizim programmamız endi bir qaç ay devamında Qırım regionlarda 100 berilgen Hizb ut-Tahrir faaliyetiniñ tesirini açıqlap kelmekte. Misal olaraq soñki programmamızda biz Seyitler rayonındaki Sadovaya köy camisi etrafında olğan vaqialarnı izaatlağan edik. Köy sakinleriniñ bildirgenine köre camige imam olaraq yolbaşçılıq etken Ayvaz Muhammed Hizb ut-Tahrirniñ ideologiyasını darqatmaqta. Bunı Ayvaz Muhammedniñ özüni özü de inkâr etmey. Netice programmada oktâbrniñ 24 aytıldı. Hizb ut-Tahrir Sadovı köyün camisini başçılıq aldı. Birinciden cami Allah'ın evi ve bütün köy cemaatınıñ mülküdir. Cemaat meni saylayıp imam etti. Ve bu cemaatın aqqıdır imamı qoyıp saylamağa ve bir kimseniñ aqqı yoq cemaattan ğayrı saylamamaq. Eger menim arttan turan cemaat razı bolmasa, men bir kün onda turup imamlığa işte durmam. Camimizge dört kere qırsız kirdi. Cemaat araştırır edi, kim de kelip yaşar, caminiñ azbarını baqıp qaravlar. Menim alımı bilip, evsiz olıp, üç balalı olıp, cemaat maña razılıq berdi onda yaşamağa. Men o künü qızım doğuldı, köyde yoq edim. Men Hizb ut-Tahrirniñ azasıyım çoqtan berli, Allahğa şükürler olsun. Ve bu bugün, bugünki künde öyle seler körsetmege ki, sanki Hizb ut-Tahrir bir şey, bir yañı şey körsetti. Hizb ut-Tahrir bu aydan ya da güneşten tüşip kelmedi, bu Allah'ın emri. Eger de birisi Hizb ut-Tahrir istemese, o dinni istemey. Teessüf ki bir çoq yıl devamında çeşit din aqımlarınıñ faaliyeti kerekli derecede nezaret olunmay ve soñki vaqialar cemiyetimizde büyük raatsızlıqnı doğura. Bu mevzunı devam etmek içün biz Milliy Meclis azası, Qırım parlamentiniñ deputatı, Avdet gazetasınıñ baş muarriri Şevket Kaybullayevni davet ettik. Hoş keldiñiz, Şevket ağa. Selâm aleyküm. İşte, Şevket ağa, bir çoq ekspertler Qırımnıñ çeşit türlü din aqımlarınıñ faalligini Ukrainadaki prezident saylavaldı kampaniyasınen bağlaylar. Ne içündir bir qaç yıl devamında 100 berilgen bu problemanı al etmege aşıqmadılar. Bugünki din vaziyetini aslında siyasetnen bağlamağa mümkünmi, yoqmı? Eger terence baqsaq, bu bizim yaşayışımızda şimdi bir şey qalmadı. Qaysı biri bu siyasetke yo qatıla, yo tartıla, yo işletile çeşit mevzularda. Elbette, siz doğru aytasız, işte din meseleleri de o çette qalmay, bu meselelerni de siyasetke qoşalar, em de ğaliba qoşacaqlar. Misal, eger aqlıñızğa kelse, qaç yıllar evelsi kommunistlerniñ reberi Leonid Graç, o da işte bu meseleni köterip, bütün yerge aytıp, mına qırımtatarlar ekstremistler, qırımtatarlar mına din terroristler gruppalarını yapalar. Saylavlarğa yaqınlaşqanda, elbette, çeşitli küçler özleriniñ raqiplerini yıqmaq içün, olarğa seslerini azca almaq içün bu mevzularnı işlete bileler, em de işletecekler. Soñki vaqialar, o da o sıradan, men eminim ki, keçer, aytayıq ki, bir 6-7 ay, o şeyler tamam başqaca baqılış mümkündür. Şevket ağa, bir çoq semetdeşlerimiz Hizb ut-Tahrir firqasınıñ faaliyetine nisbetten raatsızlıqnı bildirmekteler. Milliy Meclisimizde şimdilik buña nasıl qıymet kesilmekte ve ne teklifler bar? Bilesizmi, bu dünyada er millet özüniñ meselelerini özü çeze, em de qorçalav meselelerini özü çeze. Amma biz küçücik bir halq olaraq, em de Qırımımız da küçücik, amma biz bu Avropa miqyasında bir yerini alamız. Em de o geopolitikada bardı, soñra bu zamanaviy ketişat siyasette de Qırım, añlamamız köre, o da bir özüniñ yerini alacaq. Elbette, soñ çeşitli büyük memleketler bu bizim Qırımğa, bizim meselemizge diqqat alalar. Elbette, çoqsuları belki de istemeydirler bizge yardım bermege, amma işletmege özüniñ menfaatına tırışacaqlar. Misal, kene de işte evelki alsaq, bu radikal deme olmaz bu partiyanıñ, amma tekaran ekstremist fikirleri, soñra neticeleri çeşitli dünyada olğan vaqialarge baqsaq, ketire bileler. Elbette, biz içün, kene de aytayım, küçücik halqımız içün öyle bir aqıntılar, em de olarnıñ artından turğan insanlar, em de. özüniñ menfaatını çezecek ükümetler başlasa araştırmağa, başlasalar fetnelik ve başlasalar bizim halqımızda çeşit türlü adamlarnıñ fikirini qozğatıp da, özleri duymaylar kimersi ne olacaqnı, caillikni işletip de, soñra bizge işte pek büyük bir zazar, zarar ketire. Başta bir zarar ketire bizim işte birligimiz, elbette, birinci sebepten. Soñ biz özümizniñ küçümizniñ şu tış meselelerimizge, özümizniñ qanuniy, özümizniñ işte durum meselelerimizni çezmege çoq vaqıt masraf etip olamaycamız. Kene de şu bularnen oğraşacamız, öz aradan işte bir dava çıqaracaqlar. Bu da kene de işte siyasetke bağlı olacaq. Mına, köresiz, bular özleriniñ meselesini çezip olamaycaqlar da, bizlerge muracaat eteler degen fikirge ketire bilirler. Onıñ içün Hizb ut-Tahrir diger oña oşağan bir özüni din dep sayğan, amma o din partiyası degil, tek partiya, qaysı biri işte özüniñ işte bir menfaatınıñ, özüniñ bir olarnıñ ğayesi bar. Eski bir ğaye, bir zamanlarda aqlıñızda olsa, Angliya bu Osman imperiyanı yıqmaq içün bu vahhabizm degen bir aqıntı çıqardı. Bir insan taptı, o işte o başladı Osman imperiyanıñ içinde çalışmağa, din meselesinen çalışmağa, amma dinge almadı, soñ olar özlerine çeşit türlü memleketler qurdılar, siyaset fırqaları. Tamam, Hizb ut-Tahrir de o şey, bu arada biz ne yapa bilermiz, işte, tek bu cemaatımızdan çalışacamız, yaşlardan çalışacamız, em de er yerde yerli meclisler, Menim fikirimce, yaşlarğa diqqat olacaqlar, olarğa çeşit türlü teşkilâtlar yapmağa yardım berecekler, em de işte medeniyet olsun, diger meseleler boyunca çalışmağa işte yol berecekler, çalışacaqlar. Çoq sağ oluñız studiyamızda iştirak etkeniñiz içün.